Pawangunan krematorium ring Désa Adat Kota Tabanan kantun mamargi. Wus genah parkir sané sampun puput kakaryanin, pawangunan kalanturang antuk makarya dasar krematorium. Pawangunan dasar krematorium sampun kakaryanin ngawit bulan Séptémber, tur katarka pacang puput ring panguntat warsa 2024. Gusti Ngurah Siwa Genta pinaka saba désa taler manggalaning Majelis Alit MDA Tabanan nlatarang, pawangunan krematorium puniki wantah nglanturang program bendésa adat sadurungnyané antuk tetujon mangda para krama rumasa dangan tur élah sajoning ngamargiang upacara pitra yadnya. Krematorium inucap kawangun anut ring nilai-nilai tradisi wiadin dresta sané sampun kacumpuin tur kaajiang saking nguni. Yadiastun nyiagayang genah kremasi modern, genah ngabén tradisional nénten kaicalang. Antuk punika krama kantun prasida memilih manut pikayunan suang-suang pacang ngawigunayang krematorium utawi sétra sajeroning ngamargiang upacara ngabén wiadin pitra yadnya. Dané ngwewehin kawéntenan krematorium boya pacang ngentosin dresta sané sampun wénten. Pawangunan krematorium inucap sangkaning kabrebehan wiadin piambeng sané kaarepin krama Désa Adat Kota Tabanan ritatkala ngamargiang upacara pitra yadnya. Akéhan ngrereh genah tiosan utawi ngamargiang upacara pitra yadnya ring dura désa. Antuk kawéntenan krematorium puniki kaaptiang krama prasida luwih dangan sajeroning ngamargiang upacara pitra yadnya, luwih gelis taler prasida nyokong kahanan ekonomi désa. Angganing Désa Adat pastika pacang nyiagayang indik operasional krematorium miwah tenaga kerja sané nyarengang para istri ring Désa Adat Kota Tabanan, taler ngwentuk tim serati sané kaambil saking panyeledi samian griya ring Kota Tabanan. Kaaptiang krematorium inucap boya wantah pinaka genah ngamargiang parikrama upacara pitra yadnya, taler pinaka utsaha nincapang panyarengan krama sajeroning parikrama adat. Puspawati, Bali Post, nguningayang.